Ơi, hmâo lăng hmâo ĕp, ƀing ia rơbĭ anai, dŏ sang tĕt ia anai. Hơjan lin. Tơlơi hơjan nao. Anai ia dŏ. Anai anŭn hơi lĕ ñu hă. Ia hă dŏ anŭn. Ñu đuaĭ krŭn, anai ia dŏ anai ñu dŏ. Dŏ rơmă yang dŏ anai. Hơjan. Tua yŭ. Thâo đăm ƀuh xe. Kreh hơjan anai. Ia tang anai, hơjan tang anai. Hơjan. Đŏp tơk kơ. Yô, lăp tơk. Yut, yut, yut. Đang tơk hơjan. Anai, pơ anih anai yơh, tơlơi anai găn dêh, anŭn pă ta gơnâo. Pă kơ dŏ, pă kơ anŭn pơ anai yơh, tơlơi bản đồ ñu. Tơlơi ta dơ̆ng, anih ta dŏ. Ƀing số điện thoại. Ƀing ană gĕt, đu dih anai yơh. Anih pă, anih pă. Kăl ñŭk ia anai, đô̆ng dih anai. Ia lĕ anai đô̆ng anai. Ia lĕ anai đô̆ng ia. Tơlơi đô̆ng ƀing djep, ƀing kơčai, đô̆ng dih. Rap đô̆ng dih anai. Ia tang dih. Anai čar ƀing hàng hóa ƀing gĕt. Čar ƀing phao thâo, pơbum thâo. Čar ƀing gĕt thâo. Tơlơi. Pran đuaĭ hàng. Čar ƀing hàng pran. Keo, nao xe keo đây. Rồi. Yuan anai ak kơ mă anai. Anai, kâo anai sem. Gah ană ƀơ̆ng, ană čem ñu anai. Kâo kơ hiam anai rơ̆n. Kơ rơ̆n, kơ anai. Ačan ană čem ñu, ñu tơ mơnai ƀơ̆ng. Pĕ dơ̆ dua rơyan. Lip pih yơh. Čar tơlơi, čar Thái. Anai tơlơi. Ala biă. Tâo glông. Sŏ yơh tâo glông. Tâo tơlơi mă anten, mă gĕt, mă đĭ, mă. Sŏ yơh anai yơh tơlơi tâo anai blah. Tâo anai. Tih, tih, tâo tih, tih rai. Tâo yŭ tih rai. Tâo anai rai. Đăm anai đĭ kơnh. Yua tơlơi glan pơala hăng ngŏ, hăng ngŏ anŭn ƀu kĕt teh đeh. Lu đèn đỏ, dŏ ta đơ̆ng, đơ̆ng, đơ̆ng. Mơ̆ng anai mơ̆ đèn đỏ anai. Tơlơi teh lŏn anai, teh pơ ia anai. Teh ia, teh tâo anai, tâo ia anai. Lŏn. Hŏ. Ia arăng tơ̆k. Tâo, tâo, tơ̆, anai, anai. Anai, ngŏ sang tơ̆ tâo anai. Tơlơi. Tơlơi mă, tơlơi. Tâo hăng teh. Tơlơi, tŭ sŏng, tŭ xe kơpŭ, tŭ lŭk, tŭ. Hmâo tơlơi gĕt tơlơi kruh, hmâo tơlơi anŭn, mơ̆ng anai dih. Ñu yơh, tơlơi, anŭn. Tơ čar yang hyu kăp tŭ, hyu kăp. Pal đơi, yơh đuaĭ nang suăp. Tih tih anai, kem kan, klaih kan. Aya. Rong kan. Tuh kan. Tuh anai ƀing kan jơlu, jơlu lĕ yan. Kan ƀing. Anai mă mă, anai rong rong, tuh anai. Ĕp hă, ĕp tuh kan. Blơi rơdŭk. Wañ. Rong waih. Anai đĭ teh. Rong rong anai đĭ teh năt năt. Tơlơi. Apa? Sang lĕ ya, ƀing quán cà phê lĕ ya. Ƀơ̆ng sŭk anŭn čư̆ ya, čư̆ ya anai, lu ngă ăt. Quay phim tăn anai. Lu ƀing khách ngoài rai anai. Tơlơi rai ngui, anai rai bruă, anai rai duah, ƀing tơlơi dưi. Anai đuaĭ kơ ƀơi UN, đuaĭ kơ ƀơi Liên Hợp Quốc, tơlơi. Anai hmâo tơlơi dưi, anai hmâo tơlơi rơngai ta. Anai čar anai hmâo tơlơi rŭng răng ngă sat amăng tơlơi plơi pla lŏn ƀôn anai. Ƀing tơlơi đang ƀu hiam, tơlơi duah. Čang đang hiam, čang duah, čang tơlơi đang hmâo tơlơi juă. Tơlơi duah UN anai, čang djru ta, wơ̆t čar pơkŏn pơkŏn. Hmâo tơlơi truh. Tih anŭn ŏng ia, tih anŭn ia lu la plơi pla bơm ñu kơ ñu anai. Ŏng ia tih. Mai anai lu găt. Ia lip la plơi pla bơm ñu kơ ia sĭ anai. Wơ̆t lĕ ia thiu pơ tih ngă hua ngă găt bơm glaĭ pơ tih tơng. Đoh. Wơ̆t đoh, đoh bơm. Tơlơi pui kơ la mơ̆n bơm anŭn mơ̆n, wơ̆t lĕ ñu rŏ nang. Ia lu kơ anai bơm lĕ mơ̆n. Tâo rai, tâo rai sao. Suăp tâo. Kă lu. Tâo rai. Kal tâo. Suăp. Hai. Ƀing tơ, ƀing hai, ƀing. Ƀing tơ ƀing đĭ, tâo ƀing tañ val đơi. Wur. Yơi, yơi. Tăng lăt, yơi, đĭ. Sep leh. Tăng leh, val. Tơlơi chạy suốt anai. Xe tàu hàng xa anai đĭ nang yŭ, xe anai chạy suốt anai. Xoeo leh. Tàu tăng. Val, val, rai dih. Tàu dih, tàu đĭ dih. Dih rai, tàu. Đĭ. Glaĭ anai rai, rai bruă. Dih, tàu dih rai, rai dih. Rai. Wuh, rai, yop. Rai anai dih. Tàu đĭ anai rai, tơlơi. Bruă anai. Anai hyu ngui, anai đuaĭ bruă, anai đuaĭ lŏn ia. Anai đuaĭ tơlơi lŏn čar, anai đuaĭ tơlơi hyu ngui. Anai đuaĭ hyu bruă họp tăk. Ƀing hàng hóa, ƀing kơna anai kơna adih. Hợp tác anai rai lŏn čar, hợp tác anai rai ƀing hàng hóa, hợp tác anai rai bruă anai čang kơ hmâo đĭ čar. Dih čar kơ ñu. Čang dih čar kơ ƀing ñu, čang kơ tơlơi krong sah mah tli. Hmâo tông tơlơi ƀing xe dô, ƀing sang dô anŏ dih. Čar krong đĭ čar tui, hmâo tơ sang tơ̆ng, sang nhà lầu, hmâo xe. Ană plơi pla gơñu, tơlơi anŭn yơh, tơlơi anŭn. Ñu mơ̆ng đĭ čar, čar ñu. Čar pă ƀu hmâo hợp tác anai rai, ƀu thâo buih anai rai, ƀu thâo đĭ čar. Pơ mơ̆ng djai lĕ ană čar ñu pô. Pơ mơ̆ng ngă sat čar ñu pô. Đĭ, đĭ dŭk anai. อากาศมันร้อนเลยเนี่ยพี่เก๋ ซื้อตั๋วไว้ Anai mă biă ñu dêh anai. Ñu dêh biă dêh anai. Anŭn yơh, ayŏng adơi ta hŏ. Dêh anai yơh. Mơi đĭ dêh thâo quay dah, lah dêh anai. Dêh anai than thâo quay, dêh thâo quay. Bơni, bơni ayŏng adơi mơ̆ lăng mơet tơ̆ng.